agus fàilte air ais gu SpeakGaelic. Nach e a tha math coinneachadh còmhla airson beagan a bharrachd adhartais a dhèanamh le ar cuid Gàidhlig. Agus a' bruidhinn air obair, 's e àiteachas, farming or agriculture, àiteachas bonn-còmhraidh a' phrògraim seo. Agus an dèidh beagan rannsachaidh, lorg mi seanfhacal a tha dol gu math leis a' chuspair, agus 's e sin, 's e farmad a nì treabhadh. It's envy that does the ploughing. 'S e farmad a nì treabhadh. No, mar a chanar sa chànan eile, keeping up with the Joneses. Tha ar n-obair treabhaidh fhèin air thoiseach. Nach fhaigh sinn a-mach dè tha sinn gu bhith ris. Beagan mu roimhearan fillte. Mar a chanadh i fhèin, tha thu fallain, fhad 's a tha deagh bhiadh nad bhroinn. Bidh Calum MacIlleathain eadar muir agus tìr. Agus bheir sinn sùil air coltas na dùthcha leis an fhacal bheag fo. Bhiodh na monaidhean fo fhraoch agus na craobhan fo bhlàth. Tha an t-àm ann a-nis coinneachadh ri fear a tha air a bhith gu math dìcheallach ag ionnsachadh na Gàidhlig agus ga cleachdadh na obair làitheil, agus esan Ryan Dziadowiec. Nise, fàilte ort, Ryan. 'S ann às a' Phòlainn a tha thusa bho thùs, mar sin, ciamar a chuir thu eòlas air a' Ghàidhlig an toiseach? Tha sin ceart. Uill, 's ann às a' Phòlainn a tha mo chuid teaghlaich, ach rugadh mi fhìn ann an Alba, agus 's ann an seo a chuir mi seachad na ciad ceithir bliadhnaichean de mo bheatha. So mar sin, bha cuimhne agam air Alba gu ìre seo, agus bha m' athair-sa, bha esan gu math dèidheil air ceòl Albannach, gu h-àraid ceòl Runrig. Agus mar sin, tha cuimhne agam, 's dòcha nuair a bha mi 8 bliadhna a dh'aois, bha sinn ag èisteachd ri The Cutter and the Clan, agus thachair gun robh Alba air, agus bha mi ag ràdh, "Ò, dè tha iad a' seinn mu dheidhinn? Chan eil mi a' tuigsinn a' chànain seo." Agus thuirt m' athair-sa, "Uill, chan eil no mise air sgàth 's nach eil iad a' seinn sa Bheurla." Agus thòisich sinn a' leughadh a' booklet beag a bha a-staigh sa CD agus chuirt e, you know, faclan sa Ghàidhlig, agus bhon àm sa, tha cuimhne agam bàideagan aig cùl mo chinn, bha mi a' smaoineachadh mun a' Ghàidhlig, agus nuair a thàinig an t-àm dhòmhsa a bhith roghainn dè bha mi dol a dhèanamh san oilthigh, chuir mi romham Gàidhlig ionnsachadh an uair sin. Dè na ceumannan ma-thà a ghabh thu gus do sgilean Gàidhlig a dhaingneachadh? Uill, a' chiad cheum a bh' ann, 's e ceum Ceiltis aig Oilthigh Ghlaschu a bh' ann, agus 's e fìor dheagh toiseach tòiseachaidh a bh' ann, agus fìor dheagh sgioba a bh' agam theagasg cuideachd aig an àm sa, san oilthigh. Agus an uair sin, tha mi a' smaoineachadh, deagh chuid dhen ionnsachadh agam, 's e rud a rinn mi às dèidh làimh, agus 's e measgachadh a bh' ann eadar a bhith a' dèanamh obraichean far an robh mi a' cleachdadh na Gàidhlig, sgrìobhadh puirt-dealain, feuchainn sin a dhèanamh co-dhiù aig an toiseach, ach cuideachd tòrr leughadh, tòrr èisteachd cuideachd a bha gam chuideachadh an seo. Agus tha fhios gun do chuir thu seachad ùine sna h-eileanan cuideachd. Dè cho cuideachail 's a bha sin airson do Ghàidhlig a leasachadh? Uill, bha mi dìreach dol a ràdh, tha mi a' smaoineachadh ann a bhith ag ionnsachadh cànan sam bith, tha trì pàirtean as cudromaiche a' tighinn a-staigh, agus 's e sin èisteachd is leughadh agus cuideachd dìreach labhairt, sgilean labhairt. Agus ged a tha e furasta gu leòr èisteachd is leughadh a dhèanamh sa Ghàidhlig le cho math 's a tha rèidio is television agus tòrr leabhraichean Gàidhlig a th' againn cuideachd air diofar cuspairean, 's e sgilean labhairt a tha an-còmhnaidh nas laige, bha dhòmhsa co-dhiù. Bha dha na h-uile duine, tha mi cinnteach. Yeah, 's e sin am pàirt as duilghe, is mar sin, tha mi a' smaoineachadh, nuair a bha mi aig an oilthigh, chaidh sinn air sgoiltean samhraidh gu na h-eileanan, agus bha sin na chuideachadh mhòr. Dìreach bogadh fhaighinn sa chànan, agus 's ann an siud, tha mi a' smaoineachadh, gun do thachair e gun robh mi mu dheireadh thall a' tuigsinn carson a tha mi ag ionnsachadh a' chànain seo, agus 's e dìreach a bhith a' bruidhinn ri daoine agus a bhith a' tuigsinn na faclan a bha iad ag ràdh mun àite àraid far an robh sinn air a' Ghàidhealtachd. Agus dè an rud as motha ma-thà a tha a' còrdadh riut mu bhith a' cleachdadh na Gàidhlig? Gun teagamh 's e na daoine, feumaidh mi ràdh 's e na daoine a th' ann, agus 's ann mar sin a bha e bho thùs. Nuair a thòisich mi ag ionnsachadh aig oilthigh, tha cuimhne agam air na ciad chèilidhean far an deach mi, agus 's e dìreach, bha e cho snog is cho càirdeil, bha na daoine cho fosgailte is cho cur fàilte orm. agus a bhith a' seinn còmhla, 's a' gabhail deoch còmhla, bha seo cho cudromach do chuideigin a bha dìreach air tilleadh dhan dùthaich, air nach robh eòlach ann an dòigh sam bith. So mar sin, 's e na daoine a tha as cudromaiche agus 's e sin a tha air a bhith mo chumail air an t-slighe seo fad an t-siubhail. Tha fìor dheagh choimhearsnachd againn. Tha, gu dearbh, tha. Uill, tapadh leat gu mòr, Ryan, gheibh sinn cothrom eile bruidhinn riut ann an greiseag. Ach ron a sin, tha sinn a' dol a dh'ionnsachadh an tuilleadh Gàidhlig. Nise, nach coimhead sinn ris an roimhear fhillte am broinn. The compound preposition inside or within. Am broinn. Gabhaidh a chleachdadh le bhith ag ràdh am broinn na dachaighe, in the inside of the home. Inside the home or the house. Am broinn na dachaighe. Ach nam biodh sinn ag iarraidh mi a ràdh an àite dachaigh, 's e mo, my, a chanas sinn. Tha mo agus am broinn a' dol còmhla a' toirt dhuinn nam bhroinn. In my inside. Inside me. Nam bhroinn. No, nam bhroinn, mar as trice a chluinnear e. Agus eisimpleir dhen seo ann an sentence, tha deagh bhiadh nam bhroinn. There's a good meal in me, or inside of me. Tha deagh bhiadh nam bhroinn. A leantainn an aon phàtran, gheibh sinn nad bhroinn, inside you, agus na bhroinn, inside him. Nad bhroinn agus na bhroinn. Bheir sinn sùil air roimhear fillte feumail eile, nar dèidh, after us, nar dèidh. Agus ged a tha an aon chiall aig an dèidh agus às dèidh, dà dhòigh air after a ràdh, nuair a chleachdas sinn rocairean leotha, tha iad gu tur eadar-dhealaichte. Bidh an dèidh ag atharrachadh gu nam dhèidh, after me, agus nad dhèidh, after you. Nam dhèidh agus nad dhèidh. Tha an dòigh eile air an do thog mi, às dèidh, ag obrachadh gu h-eadar-dhealaichte, in a different way. Às mo dhèidh, after me. Agus às do dhèidh, after you. Às mo dhèidh agus às do dhèidh. Tha tòrr a bharrachd fiosrachaidh mun a seo air an làraich againn, ach dè mu dheidhinn tadhal air Seonag is Alfie air an lot, agus feuch an cluinn sibh às dèidh no an dèidh sa chòmhradh. Tapadh leat airson mo chuideachadh air do latha-dheth. Ciamar a bha cùisean aig an taigh-bìdh an-dè? Bha sinn trang mar as àbhaist agus bha fèill mhòr mhòr ann an sùbhan-làir aca. Ò, tha airgead agam dhuibh. Ach èist, cùm thusa sin. Bidh thu feumach air a h-uile sgillinn ged nach bi thu a' dol dhan oilthigh am-bliadhna. Coimhead thusa às do dhèidh fhèin. Am fear as fheàrr a chuireas, 's e as fheàrr a bhuannas. Dè na rudan a bhiodh sibhse a' fàs san eilean? 'S i mo mhàthair, do shinn-seanmhair, an gàirnealair a bha san teaghlach. Bha glasraich againn bho bhàrr as t-samhradh, agus às dèidh ultach dhiubh a thogail, dhèanadh i brot gu math tric. Mar a chanadh i fhèin, tha thu fallain, fhad 's a tha deagh bhiadh nad bhroinn. Cha robh guth air cus feòla no cus carbs an uair sin. Cha robh ann ach obair. Bha crodh rim bleoghainn, caoraich rin trusadh, agus bhiodh daoine a' cur agus a' buain. Agus bha an t-àite cho brèagha aig an àm seo den bhliadhna. Bhiodh na monaidhean fo fhraoch agus na craobhan fo bhlàth. Tha sibh a' cumail ri na seann dòighean? Ri cuid. Chan eil càil nas fheàrr airson todhar na innear agus feamainn ghrod. Cha toirinn taing dhut airson todhar gallta. Bhiodh e math saoghal nas glaine fhàgail dhuibhse a thig às mo dhèidh. Chan eil càil cho math ri glasraich air an ùr-thogail. Tha mise a' dol a dh'fheuchainn ri feòil a sheachnadh airson greis. Chan eil m' athair ag ithe feòil co-dhiù. Chan eil mi fhìn buileach cinnteach mu bhith nad vegan. Gheibhear gu leòr maitheas à glasraich is cnothan is a leithid. Gu dearbh, gheibh. Fhuair sinne sin nar n-òige. Siuthad. Bu chòir dhut falbh. Bidh truinnsear mòr ratatouille agad a-nochd. Tha Dad math air ratatouille. Ged a tha e beagan mì-sgiobalta. Chì mi a-dh'aithghearr sibh. Ò, chì. Agus dèan cinnteach gun sgioblaich thu às a dhèidh. Can ri Dad tighinn a chèilidh. Tìoraidh. Tìoraidh. Chuala sinn às dèidh grunn thursan sa chòmhradh. Thuirt Seonag, coimhead thusa às do dhèidh fhèin. You look after yourself. Coimhead thusa às do dhèidh fhèin. Agus bha i airson saoghal nas glaine fhàgail aig an fheadhainn a thig às mo dhèidh. Who come after me. A thig às mo dhèidh. Chleachd i cuideachd an roimhear fillte am broinn. Fhad 's a tha deagh bhiadh nad bhroinn. While there's good food inside you, or in your belly. Fhad 's a tha deagh bhiadh nad bhroinn. Chuala sinn Seonag ag ràdh gum biodh daoine a' cur agus a' buain. Cur has a variety of meanings, but in agriculture it means to sow or plant. Agus tha a' buain a' ciallachadh reap or harvest. A' cur agus a' buain. Cuimhnichibh gu bheil tar-sgrìobhaidhean dà-chànanach de na còmhraidhean againn air an làraich, agus gheibh sibh iad le fo-thiotalan air seanail YouTube SpeakGaelic. Ach dè mu dheidhinn èisteachd ri beagan den chòmhradh a-rithist? Bha sinn trang mar as àbhaist agus bha fèill mhòr, mhòr ann an sùbhan-làir aca. Ò, tha airgead agam dhuibh. Ach èist, cùm thusa sin. Bidh thu feumach air a h-uile sgillinn ged nach bi thu a' dol dhan oilthigh am-bliadhna. Coimhead thusa às do dhèidh fhèin. Am fear as fheàrr a chuireas, 's e as fheàrr a bhuaineas. Dè na rudan a bhiodh sibhse a' fàs san eilean? 'S i mo mhàthair, do shinn-seanmhair, an gàirnealair a bha san teaghlach. Bha glasraich againn bho bhàrr as t-samhradh, agus às dèidh ultach dhiubh a thogail, dhèanadh i brot gu math tric. Mar a chanadh i fhèin, tha thu fallain fhad 's a tha deagh bhiadh nad bhroinn. Tha an t-àm ann a-nise sgrìob a ghabhail ann an cuideachd Chaluim MhicIllEathain. An turas seo, chuala mi iomradh air a' mhuir agus air treabhadh, ach chan eil sin a' dèanamh mòran ciall. Leigidh mi le Calum fhèin innse dè an toradh, what kind of harvest, dè an toradh a bhios aige dhuinn. A' cur cùl ris a' choimpiutair agus a' cur aghaidh air a' bhlàr a-muigh. Cha b' urrainn na b' fheàrr. Tha mi ann an Earra-Ghàidheal airson tadhal air tuathanas le toradh neo-àbhaisteach. Ach 's e an neo-àbhaist an àbhaist dhòmhsa. The unusual is usual for me. 'S e an neo-àbhaist an àbhaist dhòmhsa. Agus chan e aodach àbhaisteach airson obair a-muigh a tha orm an-diugh. Ò, chan e. Tha mi air a bhith a' feitheamh fad fìon fuaineach dà shreath, from beginning to the end of two series, fad fìon fuaineach dà shreath. Agus an-diugh, 's urrainn dhomh flòdraich. 'S e tha air seòl mo latha, what's planned or scheduled, air seòl mo latha, sùil a thoirt air planntaisean agus maorach fon t-sàil ann an Loch Cruignis. Oir tha oidhirpean mòra gan dèanamh airson an tilleadh chun ìre aig an robh iad roimhe. Agus chan eil feum air bàta no a bhith a' togail cùrsa, oir 's ann an t-analaich aig bòrd an locha, at the edge of the loch, aig bòrd an locha a tha ar n-aire gu bhith. 'S e Philip Price a tha gu bhith nam chuideachd an-diugh. This is a beautiful setting here. Can you tell me about what you're doing? I'm lucky enough to work for a marine habitat restoration charity called Seawilding, and our job is to rebuild the ecosystems in our inshore waters. And what does that involve doing here? It's a bit like on land planting trees, but we're doing it under the water, and so we've picked two species that we think deliver the same sort of ecosystem restoration that trees do to the land, and that's seagrass and oysters. And both of them create these amazing 3D structures in the water that helps all sorts of other animals survive and thrive. Tha e a' cur iongnadh orm cho faisg 's a tha lìonag a' mhiolaraich air a' chladach. Ach feumaidh iad a bhith ann an uisge glan domhainn, oir tha solas na grèine cudromach airson am fàs. 'S leis gu bheil na h-eisirean a' glanadh an uisge, tha an dà ghnè ag obair gu math le chèile. Well done, you've just harvested your first seagrass seed. Amazing. And so what will you do with these seeds now you've got them? We'll put them in the tank, and what that does is it allows the seeds to separate from the flowering stem, and the seeds then drop to the bottom of the tank. We will then sweep the bottom of the tank and get the seeds out, and that allows us to take the seeds and put them in areas that would expand the seabed. San t-sàl cuideachd tha eisirean òga, young oysters, eisirean òga. So how are the oysters doing here? Oysters are looking pretty good. We've taken them from our nursery, which floats on the surface, and we've put them down on the seabed. It allows the crabs and fish to come in and clean them all up. Oyster restoration is completely in its infancy in this country, so everything we do is breaking new territory. And maybe in time what happens here can influence and impact everywhere in Scotland. Yeah, exactly. That's our ambition. We want to know the best way of doing it, and then we want to help many other communities around Scotland do the very same thing. Ma leanas an t-adhartas an seo, agus gum bi sàl glan a' cuideachadh le sìolachadh èisg bheaga agus bith-iomadachd, biodiversity, bith-iomadachd, tha fios gum bi àiteachan eile a' coimhead ris an eisimpleir seo a leantainn. Dè bhithear ag ràdh? 'S e farmad a nì treabhadh. Shaoileadh tu nach biodh mòran coimeas eadar a bhith aig muir agus a bhith tioram air tìr 's tu ri obair àiteachais. Ach bhiodh tu ceàrr, oir bheir cànan an dà chuspair còmhla. Canar tric mu iasgairean gum bi iad a' treabhadh a' chuain, ploughing the sea, a' treabhadh a' chuain. Agus ma tha thu air tìr agus ri obair àiteachais, faodaidh tu an talamh a thionndadh le crann-treabhaidh, a plough, crann-treabhaidh. Agus ma tha thu air bàta no air soitheach, bidh crann, a mast, crann, le seòl no uidheam craolaidh os do chionn. A rèir seanfhacal ciallach eile, am fear nach treabh aig muir, cha treabh e air tìr. The one that won't plough at sea, he won't plough on land. Am fear nach treabh aig muir, cha treabh e air tìr. Leis gu bheil mi air mo chuairteachadh le toradh na mara, uill, tha mi a' dol a thoirt beagan feamainn dhachaigh airson a chur air a' bhuntàta. Ach na gabh dragh, Joy, cuiridh mi puicean buntàta thugad nuair a bhios mi air an togail. Sgoinneil, gealltanas air buntàta ùr agus seallaidhean eireachdail na sgìre agam fhìn. Dè bu fheàrr? Agus dh'ionnsaich sinn rud no dhà an siud cuideachd. Dh'aidich Calum gun robh e a' feitheamh fad fèin-fhuaimneach dà shreath. From the beginning to the end of two series. Fad fèin-fhuaimneach dà shreath gus faighinn dhan mhuir. There's also another way of approaching this phrase. You could say, fad fèin-fhuaimneach an latha. All day long. Fad fèin-fhuaimneach an latha. It's quite the tongue twister, but a great descriptive phrase. Chuala sinn cuideachd an abairt, air seòl mo latha. What's planned or scheduled for my day. Air seòl mo latha. Agus cuimhnichibh gum faigh sibh tòrr a bharrachd bho Chalum air meadhanan sòisealta SpeakGaelic agus air an làraich againn. Tha mi cho toilichte gu bheil Ryan Dziadowiec air ais còmhla rium, agus Ryan, 's e àiteachas cuspair a' phrògraim seo, agus saoilidh mi gu bheil ùidh mhòr agad fhèin cuideachd anns an dearbh chuspair. Tha, gu dearbh, tha, is bha airson iomadh bliadhna a-nis. Agus an robh fearann aig an teaghlach agad anns a' Phòlainn? 'S e sin an sgeulachd againn, 's e aig ìre mo sheanar 's mo sheanmhairean, bha iad uile a' fuireach air an dùthaich. Sin far an do rugadh iad, is bha iad uile dìreach nan tuathanaichean beaga, is bha dìreach pìosan beaga fearainn aca, is bha iad a' cumail beagan sprèidh, is fàs an fheòir, is gearradh an fheòir a h-uile bliadhna, is bha craobhan ubhal, is dìreach measan eadar-dhealaichte aca. Is an uair sin dh'fhalbh iad uile is thog mo phàrantan anns a' bhaile, is mar sin, chan eil ceangal dìreach agam leis an dùthaich mar sin. Ged a tha cuid den teaghlach fhathast a' fuireach air an dùthaich. Ach bha mi a' dol ann a h-uile samhradh agus tha deagh chuimhneachain agam bhon àm nuair a bha mi òg, dìreach a' ruith tro na h-achaidhean agus ag ithe ùbhlan ùra a h-uile foghar. So, 's e rud a tha gu math dlùth is faisg air mo chridhe, agus rud a tha, tha mi a' smaoineachadh, gu math cudromach do mar a tha sinn a' tuigsinn dìreach ceangal eadar daoine is àite. Agus ma-thà, am bu toil leat fhèin croit a bhith agad uaireigin? Uill, nan robh cothrom ann, bhithinn-sa gu math deònach siud a dhèanamh, agus tha ùidh mhòr agamsa ann a bhith a' dèanamh rudan ann an dòigh a tha dìreach toirt caran ath-ùrachadh don talmhainn, seòrsa dòighean croitearachd ùra far a bheil, 's dòcha, far a bheil thu a' feuchainn spionnadh ùr a thoirt air ais dhan talamh seach a bhith ga tarraing às a h-uile bliadhna. So, bhiodh rudeigin le crodh is bainne gu h-àraid inntinneach dhòmhsa. Tha tòrr càise-caorach a' tighinn bho pàirt a deas na Pòlainne far a bheil sinne a' buntainn ris, so 's e rud anns a bheil ùidh agamsa agus 's dòcha, uill, tha caoraich gu leòr againn ann an Alba, so carson nach dèanadh sinn càise-caorach an seo? Sin a bha mi a' smaoineachadh, tha an dòigh-bheatha cho coltach ris an dà. Tha, gu dearbh, tha, tha. Agus sinne caran a' fuireach air, uill, chan ann sna beanntan biorach ach dìreach ann an àite a tha, chan eil e cho eadar-dhealaichte bhon a' Ghàidhealtachd. Agus tha fhios gu bheil thu a' dèanamh PhD an-dràsta. Cò mu dheidhinn a tha sin? 'S ann mun aon fhacal gu math àraid a tha e, 's ann mu dhùthchas a tha e, agus tha am facal air a bhith a' nochdadh gu math tric sna làithean an-diugh, ach ge-tà, chan eil, 's dòcha, bun-structar againn far am b' urrainn dhuinn tuigsinn dè tha am facal seo a' ciallachadh. 'S dòcha gun robh tuigse aig na seann daoine ach 's dòcha nach eil aig a' ghinealach seo, fiù 's aig na daoine aig a bheil Gàidhlig. Mar sin, tha mi dìreach a' feuchainn dol tro seann bhàrdachd Ghàidhlig gu h-àraid agus a' feuchainn a' faicinn ciamar a bha na daoine a' cleachdadh an fhacail agus dè tha seo ag innse dhuinn mun cheangal a tha eadar daoine agus àite, agus tha mi a' smaoineachadh, tha seo cho cudromach ann an cultar nan Gàidheal ach dìreach cultaran eile air feadh an t-saoghail cuideachd. Seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. A bheil facal no abairt Ghàidhlig ann a tha a' còrdadh riut agus carson? Tha, so, an abairt as fheàrr leam, 's e, 's fheàrr bonnach beag le beannachd na bonnach mòr le mallachd. Agus tha an abairt seo a' nochdadh ann am beul-aithris cuideachd, chuala mi sgeulachd far an robh an abairt seo, agus tha e na phàirt mhòr dhen sgeulachd, so cha bhi mi ag innse seo an seo, ach tha mi a' smaoineachadh, tha e cuideachd ag innse dhuinn, tha sinne an-còmhnaidh ag iarraidh an rud as motha. Nuair a thèid mise dhan a' bhùth, tha mi an-còmhnaidh a' sireadh an ubhal as motha, no curran as fhaide a th' ann. Ach uaireannan, 's e dìreach an rud beag a th' againn mar-thà, a tha nas fheàrr na bhith an-còmhnaidh a' sireadh rud nas fheàrr 's nas motha. 'S chan eil sinne a' faicinn an luach anns an rud beag a th' againn, tha mi a' smaoineachadh. Abair deagh chomhairle a tha sin, saoilidh mi. Uill, Ryan, 's e tlachd a tha air a bhith ann bruidhinn riut agus gur math a thèid leat air do thuras leis a' Ghàidhlig. Ach a-nise, dè mu dheidhinn gun toir sinne sùil eile air cuibhreann den chòmhradh a chunnaic sinn na bu tràithe eadar Alfie agus a sheanmhair. Bhiodh na monaidhean fo fhraoch agus na craobhan fo bhlàth. Tha sibh a' cumail ri na seann dòighean. Ri cuid. Chan eil càil nas fheàrr airson todhar na innear agus feamainn ghrod. Cha toirinn taing dhut airson todhar gallta. Bhiodh e math saoghal nas glaine fhàgail dhuibhse a thig às mo dhèidh. Chan eil càil cho math ri glasraich air an ùr-thogail. Tha mise a' dol a dh'fheuchainn ri feòil a sheachnadh airson greis. Chan eil m' athair ag ithe feòil co-dhiù. Bha Seonag ag innse do dh'Alfie mu na seann làithean. Agus chuala sinn i tric a' cleachdadh an roimhear fo. Under. Fo. Thuirt i gun robh na monaidhean fo fhraoch. The moors were under heather, or in heather. Fo fhraoch. Agus gun robh na craobhan fo bhlàth. The trees were in bloom. Fo bhlàth. Abair sealladh brèagha. Thug Seonag cuideachd mìneachadh air mar a bhathas a' cur todhar air an talamh. How they fertilised the soil. Thuirt i nach robh càil na b' fheàrr na innear agus feamainn ghrod. Nise, tha todhar agus innear a' ciallachadh manure or dung. Agus feamainn ghrod, rotten seaweed. Chan eil càil nas fheàrr airson todhar na innear agus feamainn ghrod. Agus an cuala sibh Seonag a' cleachdadh "can ri"? Nuair a thuirt i ri Alfie iarraidh air athair tighinn a chèilidh. Say to him, or tell him. Can ri. Dè chanar sa Ghàidhlig airson water? 'S e uisge as trice a chluinnear air feadh na Gàidhealtachd airson an stuth a dh'òlas tu à glainne. Uisge. Ach 's e bùrn a chanas iad ann an Leòdhas. Bùrn. Agus ann an cuid de na dualchainntean a bhuineadh do Chataibh, taobh siar Rois agus Strathspey. Fhuaras am facal mar iasad o bhurn ann an Albais. Anns na dualchainntean seo, tha uisge a' cur an cèill an rud a thuiteas an adhar, is canaidh iad, "Tha an t-uisge ann." Anns na Hearadh, san Eilean Sgitheanach agus ann am Barraigh am measg sgìrean eile, canar uisge, an dà chuid airson an stuth a thuiteas an adhar agus an stuth a tha thu ag òl. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Nach toir sinn sùil air ais ma-thà air cuid de na dh'ionnsaich sinn sa phrògram seo. Chunnaic sinn mar a tha am broinn ag atharrachadh le riochdaran pearsanta, personal pronouns, agus a' toirt dhuinn nam bhroinn, inside of me, nam bhroinn. Fhuair sinn sealladh air mar a tha às dèidh ag atharrachadh gu after me, às mo dhèidh, às mo dhèidh, agus gu after you, às do dhèidh, às do dhèidh. Agus chunnaic sinn eisimpleirean de fo air a chleachdadh ann an abairtean mar fo fhraoch, under heather or in heather, fo fhraoch. Agus am fear as fheàrr leam fhìn, fo bhlàth, in bloom, fo bhlàth. Uill, a chàirdean, gu mì-fhortanach, tha an ùine air ruith oirnn. Cuimhnichibh gum faighear pailteas ghoireasan air-loidhne agus fiosrachadh mu chlasaichean Gàidhlig a chuidicheas sibh air ur slighe gu fileantas. Tha sinn air na meadhanan sòisealta agus na biodh leisg oirbh fios a chur thugainn. We'd love to hear from you on our social media channels. Lorgaidh sibh na prògraman air fad air iPlayer a' BhBC, agus le fo-thiotalan air seanail YouTube SpeakGaelic, agus tha na pod-chraolaidhean againn air BBC Sounds. Chun an ath thuras ma-thà, mar sin leibh an-dràsta.